Mwese mudukurikirana mudahengeshanya kudukurikirana uko bukeye uko bwije kuri August TV, reka tubaramutse tubipfurize kuroranirwa aho muherereye mu banyu no mu vyanyu. Nikome hatunga Imana nkuko mwamaze kumbona ni mu kiganiro The Chat, ndabipfurije ikaze muri kino kiganiro. Muti uno munsi ugiye kutuyagira ku bijanye n'ibiki? Kuva kera narindi iyo umusore ageze gushinga urugo abavyeyi biwe cane se wiwe niwe ico kibazo yagifata mu ntoke agaheza agatangura kuraba hirya no hino ahantu yo mugomwera umugeni, hanyuma agaheza akagenda akavugana n'abavyeyi biwe bumvikanye, agaheza akamutora umunsi umwe akamuzana akamushikiriza mu kazu yaba yamutekanirije, agaheza akamubwira ati uno munsi tumbera hariya niyo uburaro bwawe buri. Yagenda yagasangayo umugeni bagaheza bakabana, ataruko yamushimye canke ngo amwicagurire, ariko ari ku bugombe bw'umuvyeyi wiwe. Uno munsi rero muri kino kiganiro tugiye guhagarara kuri iki kibazo, aho tuvuga tuti kuba abavyeyi cane base b'abahungu ataruhara kiboneka bafise mwicagwa ry'abageni b'abana babo, hari uruhombo canke hari inyungu yoba iriko iraboneka canke yagiye iraboneka. Ngico kibazo tugiye guhagararako kumwe n'abatumire banje babiri. Nkuko rero mumaze kubabona, ngomba ndabasabe babidondore hanyuma turaza kuduga kwijambo. Reka duhere ku mupfasoni menga niko bisanzwe bikorwa. Ikaze nijyanye. Yego murakoze kumpa ikaze mu kino kiganiro. Amajeni twandayize Serafine, mpejeje igice ca mbere ca kaminuza y'u Burundi. Kaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Yego ngaha ayo bamfu ndi kumwe n'umusore kandi nawe ni idondore abariko baradukurikirana. Yego murakoze cyane kumpa kano kanya. Je nitwa Fidel Hatangimana. Nkuko bivuze ndi umusore niga muri kaminuza y'u Burundi mu gisata cyo kwigisha igifaransa cyo bita mu kinofunofu didactique du français langue étrangère. Kaze mu kiganiro nawe. Duhereye kuri wewe nyene tutarandiriye, musanga uruhara rw'umuvyeyi mu kurera umwana wiwe bwo barugarukira he? Uruhara rw'umuvyeyi mu kurera umwana wiwe urafise aho rugarukira, kubera yuko umuvyeyi arashobora kumurera akashikana ngaha. Nkuko twumvise uko tuja kubiyaga, umuvyeyi yararera umwana ashitse mu bigero akamuzanira umufasha kugira bazobane. Ariko kuko ndabibona mbona yuko byoba biriko birata igihe, aho ico gihe byari bimeze ubusiko bikimeze kuri benshi. Umusore niwe aja kwironderera. Kumbure ngaho turaza kuhashika mu kanya, reka tukubitire ngaha kwa Serafine nawe tubarire wewe kubwawe uruhara rw'umuvyeyi mu kurera umwana wiwe usanga rugarukira he? Uruhara rw'umuvyeyi mu kurera umwana wiwe nta na hamwe mu bisanzwe rutegerezwa kugarukira. Umuvyeyi aguma afise uruhara ku mwana wiwe, yaba ari umugabo kuva akiri umwana gushika agere mu bigero. Yego. Kumbure twoca tugaruka ngaha kwa Fideli tukamubaza ati mbega ko wari kubivuga kurya usanga hari aho umuvyeyi yogera akavuga ati jewe aha hari akarimbi hasigaye umwana yo kwibandanya na wenyene. Yego cyane, hari akarimbi umuvyeyi ashikako akavuga ati umwana wanje arageze ko yirondera uwiwe. Naho byari aho hambere uko byari bimeze siko byoba bikimeze ubu. Umusore niwe aca abifata mu minwe akavuga ati harageze ko nanje ndondera uwo tubakana kugira ndondoke hama shinga urwanje bigende neza. No kuvuga wowe tukumva uvuga uti iyo umwana akuze agashika mu bigero umuvyeyi abakwiye kuca ahagarikira ngaho mu mwana akimenya. Ntiyimenya muri vyose, muga muri kuri ico kibazo turiko turavuga ko siwe umuvyeyi siwe yo murondere umufasha. Umusore wenyene yo kwironderera uwo bazobana, kubera bari weze ati nzorondera umeze uko ufise cyo bita makarite mu gifaransa, ati aya nayo niyo nzoshimikira ko kugira ndondere tubana. Mbega Serafina wewe ku ruhande rw'iwawe usanga nkuko atanga bitubwira umenga umuvyeyi yobandanya rero umwana n'igihe yoba yarabaye umusore akagera mu myaka ikuze, wewe washatse kuvuga yuko umuvyeyi yoguma akurikirana ivyo vyomushikana he?
aho byomushikana ni ukuvuga umuvyeyi navuze ko aguma afise uruhara ku mwana wiwe ni ukuvuga iyo umwana ageze mu bigero turabona ko kera umuvyeyi yagenda akamuronderera umufasha bazobana kubera ko umuvyeyi niwe yabona ati umwana wanje harageze yuko yubaka urwiwe agaheza akamwubakira akamukwera hama akamuzanira tukiri ngaho nyene usanga mu gihe yoba atarubaka usanga no mu gihe yubatse ushaka kuvuga yuko umuvyeyi yoguma akurikirana umwana wiwe nk'uko umenga nawe yego cane umuvyeyi aguma afise uruhara rukomeye cane mbega none ushaka kuvuga yuko umuvyeyi yorera akarera umwana wiwe ni mu gihe yavyara akasubira akamurerana n'abuzukuru biwe yego cane umuvyeyi umwana akiri kuziko yasohotse umuvyeyi ategerezwa kuguma amukurikirana nibaza ko yihenze gato kubera yuko uko dukura umuntu akura akavuga ati nanje ndakwiye gufata ingingo yiwanje nkigenga nk'akawero nk'ico gihe nyine ageze kurondera umufasha akavuga ati ntegerezwa kurondera umufasha ameze uku kiretse yuko apana kuzana abavyeyi ngo bandondere umufasha bashobora no kumuzanira upfuye ijisho sawa kugira ngaho yamuronse ubu rero uwo musore yamuzanye yamuronse umuvyeyi wiwe acahagarikira ngaho nyene canke aguma araba zaramama avuga ati hano hantu hagiye nabi canke biherere ngaho nyene baravuga ngo inyundira akura ngo ariko nisumbe yayujuje ni ukuvuga ko umuvyeyi aguma afise uruhara ubwo ruhara rurafise aho rugarukira none nk'ubu nk'akarero ko bavuga yuko yaramuzanira umufasha bakabana atazi n'ukuntu yakuze mugo urabona ko ingingo tugezemo umusore ni waje ashobora no kuja gupagasa hariya akagenda akacagura umufasha we ati ubu niyo tuzobana kandi kubera babanye n'igihe kinini aguma mwihweza ingeso ziwe arashika avuga ati ubu niye kameme kumbure ngaho turaza kuhashika arindira gato mbega iyo uravye mu myaka yagiye irahera umuvyeyi yararera umwana cyane umwana we w'umuhungu akamukuza akamushitsa mu bigero akamusohoza umugeni we nyene amucaguriye mbega bijya we hari akanenge ubibonamo akanenge karimo cyane kubera ako kanenge gahagaze ku kuntu nyene uko kuntu aba mucaguriye nawe ataze ati umusore wanje none akunda umuntu ameze gutya none we yarakureze akagukuza yoreka kubona ibikuryohera niko gukura rero niko umuntu ashobora gukorera ko nawe nageze ati nakuze ndabe nanje ico nokora hamwe nzoba kwababa umuvyeyi wanje hamwe nanje hazogera igihe nitwa umuvyeyi ku buryo wosanga uvuga uti umuvyeyi wanje yancaguriye umugeni mugabo namugaye yego kamene Serafine ivyo Fidela ariko aravuga wewe usanga byifashe gute ko mu myaka yahera umuvyeyi yaragenda akaraba inkumi akakurera hanyuma akagusohoza inkumi ati ngirya shikira wewe bijya hari icumi negura je nanje bigana novuga yuko bijya bintu byari byiza kubera ko ndiko ndaraba ubu uye abantu menga bararose novuga nka umwidegevyo aho usanga nk'umwana w'imyaka nka 12 ukazona ngo waje azananye ngo n'umugore wanje papa none nta ninzafise nta nikintu nakindi none byo hari ingorane biteye birateye ingorane kuko urumva nta nzafise amuzanyemwo ni ingorane baje gutera mu muryango ariko kera umuvyeyi arabona ati umwana wanje harageze ko yubaka urwiwe akamwubakira inzu hama gaheza akamusohora reka gufatira kuri ako karorero kubu uvuga uti hari uzubona muzanye mu gatanzu afise fata rero yakuze harageze ahantu yubaka inzu ndetse n'amafaranga arayafise hanyuma uno munsi umuvyeyi wiwe kuba tovyinjiramo bijya bintu mugabo ukaba uruhara rw'umwana wiwe wenyene akavuga ati uriya mukobwa namushimye we hari ishobora bitwaye ntutegeza kuba uruhara rw'umwana wiwe gusa oya umuvyeyi aguma yafisemo uruhara nawe yoba yamushimye umuvyeyi ategerezwa kumucisha ati harya papa narashimye nk'umuntu ubwo wewe nturi kubivuga kugira wirenganye nk'ubu uboza bakagutora akakujyana kwa Fidela ataruko mwavuganye wevyo kunezeye nibaza ko wihenze gato dufatiye kuri ako karorero nyine yaravuze no mushinga ntahe ati arashobora no kugufatira ati naka akakubakira n'inzu ubu turavye ho bigeze umusore amenya ko yakuze igihe yiyubakiye n'inzu urumva yuko
amaze kuyubakira n'inzu niho azoshobora no kumenya no kuba n'ibindi yovyirondera kuko ubwa kera umenga barabubakira ubu rero siko ikimeze kubera yuko ushobora akubakira acaguma akubona ko utaranakura urumva n'ico gihe akuzaniye n'umugeni acabona ati umwana wanje acari muto ngo nzoguma ndamufasha ukaguma wishira hasi ati sindakura ibiki ugasanga ntufashe n'ingingo mu rugo. Ni bimwe nari nabwiye Serafine ndamubwira nti mbega nk'ubu bishitse akabi gukorera nk'uko akakuzanira umugeni ukaca uvuga uti acaguma kure agukurikirana kureze hacagera igihe akurerana n'abana biwawe aribo buzukuru biwe mwese mukaguma muri abana hakabura igisumba ikindi we ntuvyumva ko ariko vyotegezwa wohava usanga vyagenze bitegezwa kugenda oya muri ico gihe urumva abana baba bahari nawe ubuhari mugabo ijisho ryiwe ritegezwa kwama rihari erega ntitwahakanye yuko ijisho ryiwe ritohaba mugabo rikagira ahantu rigarukira akareka gusanga ariko yivanga mu bintu vyose vy'iwabo oya arenga ntavyumvagamwo vyose oya none uvuze yuko ategezwa kugukurikira akagukurikirana nubwo uba wubatse akaguma avuga ati urya n'umwana wanje nta hantu erega usanga uri muri vya bindi vyuko atangingo ushobora kwifatana utamubari ico nase ni hage mwavuze ngo haragera ngo igihe ngo umuvyeyi ngo ntaba gikurikirana umwana wiwe oya nta hantu na hamwe hagera oya wihenze gato kubera yuko ego birashika yuko umuvyeyi ntushobora naho kura aguma afise ibintu akurusha mugabo rero uko kuntu ashobora kukuzanira umugeni ushobora kuba ukiri n'umwana agomba kugufata no kungufa ati rongora ugwizisi tuzurise hari nka kera ubusiko kimeze rero byari ngombwa yuko umusore ariwe yironderera akamenya ati ndageze kubaka papa wanje canke mama wanje siwe aza kuncagurira umugeni nzobanza nitonde niyungangane kugira nande nzogeraho mfata ingingo mu rugo mfise ni reka ko mureti bandanye tukubaze wewe uno munsi umusore n'inkumi baragenda hiyo bagahurira hiyo bagakundanira iyo hanyuma umunsi umwe bakitora ukazona aragiye ajanywe bavyita mu kinofunofu ngo kugira presentation y'umuntu ukazona baraje ati bavyeyi banje ubu niwe tuzokubakana ataruko abavyeyi babigishijwe namwe wewe bijya haragahatse ntagahatse karimo kubera yuko umusore niwe nyene aba yabonye ati umuntu kubera bamaze gukura kuko ugeze aho wubako wakuze uvuga ati umufasha wanje ndabona ko azogira ikintu amarira mugabo kubera abavyeyi bandeze kanje kubereka umufasha tuzobana bazobaza bukebuke bumvi yava canke ingeso ziwe hama bazomenyana bazobishima babonye uko ameze nanje ndamufate nkuko nyine ari umufasha wanje bazobishima uko nyene nego nawe ubivuga kwi haragahatse iyo uje ubona umuvyeyi nk'ubu nka Fideli aragutoye arakujanye kukwerekana muhiri wabo ataruko abavyeyi bigeze bamenya n'ikintu na kimwe kuko uno munsi nivyo vyeze ubu bigusanga bimeze kutubifata gute turabiye uno munsi nk'ubuye abantu benshi bivanye n'ubuzima uburimwo bivanye n'aho uri ni ukuvuga kera urabona ko abana bakurira hampande y'abavyeyi ariko uno munsi urabona wowe urakura hari aho uciye uja guhiga nk'ubuzima ahandi yego urashobora gushimayo nk'umukobwa mugabo ntuce ushobora kumutahana muhira utabanje kugisha abavyeyi inama nagumye garuka kuri rwa ruhara rw'abavyeyi rega none umaze kumushima uhava usanga uri kurivuguruza gato none umaze kumushima ukamushimira hariya hamukaca umuzana niyumva ko bitandukanye na vya bindi abavyeyi batugira hari bo bonyene yaraba akavuga ati urya muhungu wanje yoberana na naka oya sindiko ndivuguruza kuko navuze yuko keya abana baguma impande y'abavyeyi babo ariko uyu munsi urabona nyene ubuzima hari aho uva ngaho ukagenda hiyo yego mbega nk'uno munsi Fideli akujanye muhiri wabo akereka abavyeyi bati ngubu hanyuma abavyeyi ntibakugomwe muga Fideli yakugomwe ntiyumva ko hari n'ubundi biguma ari ibibazo ni ngaho nyene rero ni ngaho nyene nari nashatse kuvuga yuko utegerezwa kumujana hama abavyeyi bakagira ico bamuvuzeko kandi nawe uri umwana utegerezwa kugira kumviriza impanuro z'abavyeyi izo mpanuro ndashobora kuzishigikira gatoye ariko ziragera aho zigera nawe ukabwira ati ndafashe ingingo kubera uko kuntu nyene urabona ko ubeshi
aho hambere bubaka impande ya basi ubu rero ushobora kuja gupagasa ugaca usanga urarosa ubuzima ugaca urondera ukuntu wiyungunganya muri ico gihe ntuzorinda kuja guhanuza abavyeyi ati je nshaka kubaka umugeni wanje ati urabahanuza gose oya siko ikimeze rero ni ngombwa yuko rero twoba ukamenya ati harageze ko niyungunganya ngo ndondere umufasha azomba hafi kugira nanje nkure mu mutwe hamwe mpakwa no kunganya abavyeyi urabahanuza kuko niyo bishitse ukagira nk'ingorane babavyeyi nibo bategezwa kuba hagati. Fideli wo uko avuga ati iyo umuntu amaze kugera mu rugero ibibazo ababibona hanyuma ni wenyene ategerezwa kuba wenyene mu bitora. Yego urabibona mbwa nawe uragera aho ugejeje. Yego inshuti bagenzi mubandanye mudukurikirana muri kino kiganiro nkuko muriko muravyumva Serafina avuga ati umuvyeyi ni karahara mu ruganda ntibacura. Fideli nawe ati oya iyo bija hose ategerezwa kugira ahagarukiriza. Hanyuma nkuko muriko muravyumva kumbure ababibayemwo abashobora kuba muriko muradukurikirana barabazaniye abageni namwe hava mukagira ico mutubarira ariko abandi namwe mukiriko murarondeza mugerageze muze murakurikirana mumvirize mu kirundi baravuga bati bibwirwa benshi bikumva benevyo umwe wese arurumva ati uruhara rw'umuvyeyi nuru mu gucagura umwana umufasha hanyuma kumbure urugo rukabandanya rugenda neza. Tubandanye muri kino kiganiro cacu. Mbega urya mugenzo wo gucagura abageni uno munsi waraheze uno munsi ntawo kiboneka dusanga bisa n'ivyibagiwe uno munsi turi muri vya bindi mwebwe mukunda kwita l'état moderne aho umuntu usanga umenga ari isanzuye mu gukora igikorwa iki canke kiriya. Mbega kubona urya mugenzo warahagaze ataco utakihari cyane mbere tuvuge ko wavuyeho na burundu hari ico vyonona. Yego biracononye cyane kubijanye n'indero y'urwaruka. Yego kubera uno munsi urwaruka umenga nyene rukorera nyene muri urukurira muri iyo modernité nyene ukora mwidegemvyo mbere ugasanga bakorera no mwidegemvyo urenze urugero ari naho usanga uno munsi ubona hari ibintu bijanye n'ubusambanyi byinshi kubera uwo mwidegemvyo. Yego uwo mwidegemvyo uvuga nyene uwe uri kuravuga nkuko tugarutse kuri kijya cyambere twatanguye bakuzaniye umufasha utaza atameze uku utazi iti ameze ukuntu mutigeze munaganira wumva bitaca vyica ikibano ugasanga nk'akarivyo ivyo vy'imigera ya sida ugasanga naka afise n'umugera utigeze waza ati naka hari iwawe bimeze gute nawe tutawupimisha amazi mugabo mutigeze muyaga ngo umenye ukuntu yitwaye ukuntu vyagenze kuva kivuka ukuntu yitwara umva bitafise agahati. No kuvuga wowe kubwawe numva muri kuvuga uti no mu kumenyerana bisaba umwanya munini. Bisaba umwanya mwamaze kubana kandi ntimuzi nanjye no kuvuga bigutwara umwanya kugira mumenyerane. Gutwara umwanya kubera nyene ko kuntu nyene bamukuzaniye ni ngombwa rero kugira uronke kuko iyo maze gufata ingingo ati tuzobana n'uwo nuko uba umaze kumenya ingeso ziwe kugira ngo ntizize zigutimutse. Kumbure duse n'abasozera ikiganiro mu kirundi baravuga bati inka igira amaso manini ariko ntikunda kwibonera. Burya n'ubwo mwagiye mubivuko uruhara rw'umuvyeyi umwe yagiye aruvuga nubwo hari wavuze yuko rugenda gushika kure nundi akavuga ko rugarukira hagufi. Nko ku bantu bugwaruka nka bamwebwe batwebwe bakiriko bararondera abo bazokubakana hari akagohemo bavunira umwe cyane kutibagira rwa ruhara rw'umuvyeyi yamureze hanyuma akavuga ati nubwo atovyinjiramo cyane hariho uruhara ategereza kugira mu yubakwa ry'urugo rushasha. Yego cyane uruhara rurategetswe kugirwa kubera uwo muvyeyi naho twabivuze uko umuvyeyi afise ico twita uruhara runini ku mwana mugabo ukagira aho rugarukira kubera yuko ukuntu twavuze ati aja kurondera umuntu nzeye nawe azotegereza kumugarukako kuko turazi yuko n'igihe cyo kurubanza iyo aza kuvuga ijambo ati byagenze ukuntu na cyane urumva rero umuvyeyi ntitwomushira kure mu kurondera umufasha naho twabivuze uko umugabo umusore akaba ari wafata ico twita
intuze urugero runini ruri hejuru ugereranije n'ubw'umuvyeyi. Ego cane kumbure Serafine nawe vyishumenye gusa n'uwabivuze sinzi ko hari ico kongera ko uvuniro akagohe cane cane rujya gwaruka. Ego ico nokongera ko nuko nabivuze ko umuvyeyi aguma afise uruhara runini cane nuko wewe iyo ubonye ko washitse mu bigero ukabona ati harageze yuko nubaka urwanje wogenda ukabija inama n'abavyeyi hama bakagira wogenda mukaja inama n'abavyeyi ukababwira ati papa mama hageze ko jewe nubaka urwanje hanyuma bagaheza bakakubwira atego mwana hama bagaheza bakagufasha no mu bijanye n'urubanza hama no kurujya munsi nkuko mugenzi wanje yabivuze urubanza umuvyeyi niwe afata ijambo ry'urubanza. Ego cane kuvuga rero umuvyeyi ko aguma afise uruhara runini cane mu gwaruka mu bageze mu ndero z'abana muri rusange. Ego mwese mwari mudukurikirana muri kino kiganiro tubabwire ko ngaho ariho kirangiriye kumbure muragiye murumva bamwe uko babivuze abagiye baradomwa ku rutoki n'abavuniwe akagohe kumbure mwiyumvise tubashimire cyane kuba mudahengeshanya kudukurikirana namwe nihagira akababakiye canke iyindi ntererano turabarindire ngaho muri commentaire mutubwire kumbure ivyifuzo vyanyu tuzoheza tubibishure canke tubitorere inyishu ukundi ariko tutibagira kubatumira kubandanya mudukurikirana uko bukeye uko bwije nkuko mwama mubikora tubashimire cyane duhereye kuri bano batumire bacu twizere ko n'ikindi gihe tuzobahamagara bazotwitaba Fidele. Ego murakoze cyane tuzogamburuka nkuko twabikoze murakoze cyane kutuyumvira ko muheza gikwe. Ego cyane Serafine nawe najewe niyo mwagira ico musubira gushaka gushikiriza muzontume ko nzobanguka cyane murakoze cyane ni kome hatunga Imana yendemesheje kino kiganiro ndabasezeye ndabifuriza kuroranirwa ngaho iwanyu no mu vyanyu naho utaha.